哎，门弄什么玩意儿？门弄的，天喂，门弄什么玩意儿？怎么扒了一了？啥人碰着了？ 不，我是白的比较了，不，我是白的比，准备啊，就准备都安排。 我摔的呗。 我摔的呗，李龙。 阿弥陀佛，真的你。 马上找个他们，呀，那够了。你呀，你说哪了？ Go, go. Yes. Yeah, any new one. Easy. Yeah, any new look, funny girl. ¡Ah! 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 ¡Ah
sangang sangang nên nên tại đuổi tôi chứ ta nghe ai thật nghe ai kiếm lấy cho mình nó có gì thế Hi guys. Hello guys. Yo. Good morning. Tay mình nghe lều rồi bà. Lối xua nè. Quá lắm mình nè. Mua đi hoa đi bà. Học không? Hết rồi. Ê, anh mau gặp tôi đâu, anh mau gặp. Yeah,
Dio ma tractare. مايك ولا تنظر